Lai ko jo, yo, pakan Pak. Ya. Sekarang? Eh, dia meninggal. Meninggal? Meninggal. Bilo meninggal? Eh, tadi. Tadi. Alah, cari dia tu. Nampak nyawa kami tu. Tapi nyo ndak tunggu. Namo Sarkanci ni. Sarkanci ko lai? Ari kiko itu. Iyo. Oh, itu. Rapek masalah perantau mah, rumah di koto. Ya, ndak bakuatan urang ni. Ini nyo, duo jalan ni. Gomo, adat. Mani ni. Kancil lah, tajuiknyo ndak alang lah tu. Ha? Tajuik, eh. Yo, kalau kurang mukriknyo urang jadi imam tu, ndak diikuik. Kancil deh. Inyo ndak alang tajuik. Kini banyak nan indak. Bara-bara jadi imam. Mubalik-mubalik kini nyo tagiah jadi imam. Iyo, iyo. Lansuang, kona anda jadi imam tu kecek awak. Imam masjid. Nah, itu. Jadi imam tu ni. Iyo. Kini ndak mubalik tu lah, jadi imam. Iyo. Tapi Sungai Tolang tu, eh. Lah bara urang lua ko kan ka Tuba tu. Iyo. Lansuang jadi imam ko. Ndak talangkah urang. Ndak talangkah urang. Tapi mode kaji, kalau semua mode kaji urang itu, yo ndak laku. Yo urang kaji situ semuanya habis. Busuk tapi, yo, rumpuik, yo, semua. Iyo. Nan basobok sado nan lain. Itu ndak batopik. Iyo. Kini ndak. Ndak, iyo. Tanam ndak tobuk tanam, yo tobuk belajar tobuk. Oh, padi yo. Tak masalah padinyo yo. Iyo. Kuntiang lah. Nyalah. Lai ndak ko jodoh. Iyo. Lah, iyo. Lah makan. Sangenek-sangenek lai. Guntiang pulo? Ndak. Ndak. Mantan petak, mantan petak. Ha.